Salut les boys, c'est Steph, comment ça va vous autres? Hey, je t'achète un gay sur le boulevard industriel, dans le quartier industriel. J'avais vu ça se fait un hostie de bout. Puis j'avais le goût de venir le filmer, au moins ça fait 2 ans. Puis je suis jamais venu. C'est vraiment cool, il y a des pancartes défense d'entrée. On va se dépêcher. Jamais le bonhomme, tu sais, c'est la compagnie à côté qui est juste là ou en avant. Il sort, ben on va se dépêcher, comme ça on va avoir le temps de faire le tour. C'est un lave-auto abandonné, comme vous pouvez voir dans le milieu de l'asphalte. C'est tout bien poussé. C'est plein de mauvaises herbes. Il y a de la moutarde, mais c'est pas de la moutarde, mais on dirait qu'il y a de la moutarde. Et à part de ça, vous autres, comment ça va? Fait que c'est ça. C'est ça aujourd'hui. Ça va être un lave-auto abandonné. Ça n'a pas l'air d'être grand chose parce qu'il est vraiment comme pas mal tout décollé. Ouais, c'était cool. Mais je trouvais qu'il avait l'air d'avoir des beaux graffitis. Ah, les hausses sont encore là. Checkez ça, les boys. On va voir que la hausse est juste là. Hein? La hausse, ça tourne autour du char. Hein? La hausse, elle traîne à terre. Fait que c'est ça que j'avais le goût de filmer pour vous autres. On peut voir ici que c'était 2 piastres, 3 minutes et demie. Fait qu'on va faire le tour des autres. Des autres emplacements. Ouais, c'est bien poussé. C'est plein de mauvaises herbes partout. Encore ici, on a un ring au plafond. Avec la hausse. Celle-là, oh, celle-là c'était moins cher. C'est 2 piastres pour 4 minutes. Ouais, c'est là, checker ça dans le milieu, ce qui pousse. T'es en train de pousser dans le milieu du lave-auto. Fait que ça a dû être un pas pire lave-auto à un moment donné. Mais là, ça l'est plus. Parce que c'est abandonné. Pourtant, oh, il y a un beau graffiti dans celui-là, on va y aller. Lui, il était même chauffé. Fait que ça au plafond. Il y a un système de chauffage dans celui-là. Et lui aussi, on a du beau petit gazon. Je sais pas c'est quoi le nom de ça exactement. Mais checkez ça, le graffiti. Il est cool. C'est un beau graffiti. Bon, fait que, regardez ça, il y a même les clips, tu sais, pour attacher tes tapis. Tu clips ton tapis en dessous de ça. Tu sais, clouc, clouc. Puis là, ton tapis, il tient, puis il sèche. Oh! Oh! Oh, oh! On va aller voir celle-là ici avant de le voir l'autre. Oh! Lui, on a plus de stock, checkez ça. Un autre beau graffiti, 2, 3 beaux graffitis. Avec une hausse encore. Checkez ça. Pression on-off. Soap. Pas de 25 cents. Regardez ça, dans l'égout du milieu, c'est plein d'arbres qui poussent. On peut voir qu'il y a un beau sofa. Il y a plein de canettes à terre, il y en a là, il y en a là-bas. Ça veut dire que ces dessins-là sont frais faits. Il y a ça, un autre beau petit sofa ici. Puis le beau graffiti ici aussi. Il est quand même cool celui-là. Facile, mais cool. Lui aussi, il y a un ring au plafond, puis la hausse est après. On tout vide 2 canettes. Bon ben, hey, on va aller voir. Juste ici à côté. C'est que ça, la porte est tout grande ouverte. Puis, oh fuck, ma lumière est pas allumée. J'allume ma lumière. Et voilà. Fait que ça, on est dans le genre de petit bureau qui est débarré. Où il y avait tous les contrôles et les panneaux électriques. Fait que ça, c'est tout vraiment décollé. C'est plein de vidange. Tous les moteurs, faire marcher les pompes. Ouais, ça a été laissé abandonné, puis le monde sont tous venus décoller ça. Ça, c'est poche, le monde qui vient de décoller ça. C'est pour ça que la plupart du monde qui font des urbacs, qui ne donnent pas leurs emplacements à cause de ça. Tout le monde vient de décoller ses places. C'est con. Fait que ça monte en haut. On peut monter. Il n'y a pas grand chose. Il y a une autre boîte électrique. Il y a des bidons, des chaudières ZEP dans le fond. C'est pas mal ça. 3-4 graffitis de mort là.
Oh boy, les marches sont tellement rouillées, en acier, ils vont casser. Puis là, il y a comme une cravache, je sais pas trop. Bon, ben, c'était ça, les boys, pour mon lave-auto abandonné. Hey, j'espère que vous aimez ça, m'entendre parler. Parce que cette vidéo-là, je l'ai jacassé pas mal tout le long. Ça, c'est la porte. Bon, ben, c'était ça, les boys. Hey, j'espère que vous avez aimé ça. Mon urbex de lave-auto. Hey, attention à vous autres, les boys. Bye bye. Bye bye.